Ndiyanamkela kwakhona. Sombululela equation, wagqiba uchaze i-excluded values. Xa kuthethwa nge-excluded values ke kuthethwa ngantoni? Excluded values ngamanani. Xa ujonge le equation, sino-4 umahlolahlole ngo-p minus 1 lingana no-5 umahlolahlole ngo-p plus 3. I-excluded values ke ngala manani azothi xa ujonge u-4 umahlolahlole ngo-p minus 1 lizokwenza le nto, le fraction okanye eli qhekeza lingasombululeki. Naxa ujonga u-5 umahlolahlole ngo-p plus 3 izokwenza lo fraction leyo, eli qhekeza lingasombululeki. Siyayazi ke xa sineqhekeza, into eyenza iqhekeza lingasombululeki kuxa ulahlulahlula ngo-0. Eyona nto sifuna ukujonga uphi nguba uzawuba ngubani ukuze le nto ibe ngu-0 ifraction, i-denominator yethu. Sathi siqaphele ke p minus 1, xa ngaba uphi engu-1 sathi sifumane u-0. Ithetha ukuthi loo nto uphi akufunekanga abe ngu-1, kuba kaloku xa uno-1 uthabathe u-1 uzawuba no-0. Kweli cala lino-p plus 3 uphi akufunekanga abe ngubani. Ndiyathemba noba uyayibona uba uphi akufunekanga abe ngu-minus 3, kuba kaloku xa uthi 3 minus 3 sizawuba no-0. Zezi zinto kuthiwa zii-excluded values zethu ke ezi. Masisombulule ke ngoku le equation, sijonge uba sizawuthi sifumane ntoni. Mandiphinde ndiyibhale ngolu hlobo ibibhalwe ngalo. Sino-4 umahlolahlole ngo-p minus 1, yonke loo nto ilingana no-5 umahlolahlole ngo-p plus 3. Ngoku ke siyabona uba sine-fractions. Ngoku xa sisombulula, xa sisolva okanye sisombulula ii-fractions, izawuthi ibe nzima loo nto. Masenze ntoni? Masisuse, masiyibeke kwindlela engeyo-fraction. Sizayenza njani? Sawuthi siphindaphinde ngo-p minus 1 macala omabini, kuba kaloku i-maths yakho ithi into oyenza ngase-right uyayenza nangase-left. Masimphindaphinde nangapha ngase-right, p minus 1. Sifune nokususa u-p plus 3, kuba kaloku uyi-denominator ngapha ngase-right. Masiyenze kanjani loo nto? Masithi p plus 3 simultiplaye ngaye macala omabini. Xa siphindaphinde ngo-p plus 3 uzosuka lo p ukwi-denominator ulapha ngasezantsi. Siyabona uba kweli cala lingaseleft sino-p minus 1 ngasentla nangasezantsi, uzawuthi asuke. Sishiyeke nantoni ke ngoku? Masithi siyisombulule le nto sishiyeke nayo. Sino-4 uphinde u-4 ngo-p plus 3. Masiyenze loo nto ndithetha ngayo. Umphindaphinda ngo-3, umphindaphinde nango-p. Uzawuthi ufumane ntoni ke xa wenze loo nto? Uzofumana u-4p plus 12. Yonke loo nto ilingana nantoni? Kweli cala lingaserayithi siyabona uba sino-p plus 3 ngasentla, sibe no-p plus 3 ngasezantsi, ziyasusana zombini. Sishiyeke no-5 umphindaphinde ngo-p minus 1. Xa uphindaphinda u-5 ngo-p uzoba no-5p. Xa uphindaphinda u-5 ngo-1 uzoba no-1 minus 5. Uxolo. Ngoku siyabona uba le equation yethu ime ngohlobo olu endingathi uyalubona uba iyasombululeka ke ngoku. Masenze ntoni? Eyona nto sifuna ukuyenza ke ngoku, sifuna ukushiya u-0 kwelinye icala ngapha ngaserayithi. Sathi sithabathe u-5p macala omabini. Sathi sifumane ntoni xa sithabathe u-5p macala omabini? Xa uthi 4p uthabathe u-minus 5p uzofumana u-p sibe no-12. Yonke loo nto ilingana nantoni? O-5 bayasuka, 5p bayasuka, sishiyeka no-minus 5. Sithabathe u-5, u-12 macala omabini. Xa sithabathe u-12 macala omabini sizoshiyeka nantoni? Sizoba no-minus p kweli cala ngaseleft, ulingana nabani? Ulingana, xa uthabatha u-minus 5 ku-minus 12 uzoba ngu-minus 17. Sathi siphindaphinde ngo-minus 1 macala omabini, kuba kaloku sifuna u-p o-plus. Sizoba no-p, xa uphindaphinda u-minus no-minus izoba ngu-plus. Izawuthi loo nto izasinika u-p olingana no u-p o-plus olingana no p ongu-17. Siyisombulule le equation yethu, kuba kaloku u-p ulingana, masiyijonge ukuba iyasebenza na xa u-p engu-17. Eli cala lingaseleft lingana na neli cala lingaseright? U-p wethu ulingana no-17. Masiyijonge, 17 uthabathe u-1, 4 over 17 umahlulahlule ngo-1. Kufuneke elingane no-5 17 umdibanise no-3, kuba kaloku endaweni ka-p sibeka u-17. Ndiyathemba uba usandilandela, usayibambile. Ilingana nantoni ke le nto? Ilingana no-4 umahlulwe ngoba umahlulahlule ngo-16. Ilingana nobani? No-5 umahlulahlule ngo-20. Masijonge ke, u-4 uya ngaphi ku-4? Uya kayi-1. Ku-16 uya ngaphi? Uya kayi-4. U-5 uya ngaphi ku-5? Uya kayi-1. Ku-20 uya ngaphi? Kayi-4. Ithetha ubana ntoni? U-P wethu ulingana no-17. Enkosi.